Сайылыкка көһүү, сайылыктан киирии ама да ааспытын иһин астык, өйгө-санааҕа хатанан хаалар буолар эбит. Ол дьоллоох түгэннэр аны хаһан да эргиллибэттэр. Кэрэ да кэмнэр ааспыттар. Абарбыт иһин хайыаҥ баарай? Олох обургу уста уларыйа турдаҕа. Ол эрээри ааспыт ол кэрэ кэмнэри ахтан-санаан ааһарыҥ сүрэҕи, дууһаны долгутар, уһуну-киэҥи толкуйдатар, араас сырдык санаалары саҕар. Сайылык үлэтэ сайын, сарсыарда туман көтүүтэ саҕаланара, сиик түспүтүн кэннэ түмүктэнэрэ. Мин билигин да кэмиттэн кэмигэр сайылыгым харахпар көстөн кэлэр. Санаабар, бостуук сүөһүлэри сайдыыр саҥата кулгаахпар ой дуораана буолан охсуллан ааһарга диэри. Биһиги сайылыкпыт бостууга бочоох, хамсалаах табахсыт этэ. Оҕонньор сиэбиттэн ньаалбаан үүдэһиннээх уһун сылларга табаах уотуттан хараарбыт удьурхай хамсатын хостоон таһааран табаах уурунан уот уматтан сып-сап оборбохтуу турара илэ бу баардыы көстөн кэллэ. Бочоохтор диэлэрэ билигин сиҥнэн сытар. Ыаллара Сиипсэптэр сып-сылаас көмүлүөк оһохторо эмиэ сууллубут. Бу оһох холумтанын иннигэр наара суох Уһуктаах Сэмэн, Сэһэн Ардьыкыап тустарынан дьэ элбэх үһүйээн кэпсэммитэ. Ол эрэ буолуо дуо, араас элбэх абааһылаах, иччилээх, дьулаан түгэннэрдээх номохтор, сэһэннэр. Биир тылынан кэпсээн кэрэтэ манна кэпсэнэрэ, сарсыарда сырдаабытын билбэккэ да хаалаллара. Онтон ийэм, ийэм барахсан сайылыкка тахсаат, тэлгэһэтин сиппийэн, уот отторо, кэтэһиилээх кэнтик сытын таһаарара күндү да буолар этэ. Аҕам тэлэкэ оҕуһун тутан оттуу бараары турарын Мэхээлэ Буурсап уруһуйдаан кэбиспитэ, кини сырдык мөссүөнүн үйэлэргэ үйэтиппит эбит. Биһиги буор муосталаах сайылыкпыт дьиэтэ сэнэх турар, муосталаммыт. Манна үс атахтаах мас сандалыбыт турбута. Ийэм утуйбут отонноох күөрчэҕин дьэ манна балайда элбэхтэ мотуйбут буолуохтаахпын. Ону санаан уйадыйан ыллым. Кылгастык да буоллар, оҕо сааспын төннөрөн дьоллоннум. Манна бу эркиннэргэ, бу дьиэҕэ Ийэлээх аҕам саҥаларын дуораана, таптыыр харахтарын сылаас мичээрэ, көстүбэт куттарын итии тыына биллэн ааһар курдук. Ханныгын да иһин сайылыкпар киһи тылынан кыайан эппэт нарын, дьикти, кэрэ иэйиитэ миигин ыга кууһар. Бу туран оһох үрдүгэр анньыллан турбут тээтэм талах чыпчахайын өйдөөн кэллим. Санаабар тээтэм «Нохоо, дьэ бэйиккэй» диэн суостаах саҥата иһиллэн ааста. Салгыы кэрийэн кыычыкыттар олорбут дьиэлэригэр киирдим. Тоҕо эрэ оҕо сааһым доҕоро Сэмэнчик ийэтэ Маайыс Киэһээҥҥи күөһүн куоттарымаары оһоҕун аттыгар хачыгырайа турара илэ көстөн кэллэ. Дьээдьэ Киэсэ тыраахтара бу баардыы дьиэ таһыгар барылаата. Ыаллыы дьиэҕэ Мөһөөх Бүөтүр ыһа-тоҕо кэпсээн эрэр. Саппыйаҕа сара кустары күөл нөҥүө көрөн аастым. Кур оттооххо көҕөн кус быйыл эмиэ киллэрбит. Ама дуу, ону истээт, хайа уолан тулуйуой? Күнү супту кэрийэн кустаабыт ол күөллэрбин, оҥоойуктаах орох тэппит, отоннообут ойуурдарбын, ойор-тэбэр оҕо сааһым саһан сытар сыһыыларын, сөтүөлээбит сып-сылаас ыраас уулаах үрэхпитин көрөн олус астынным. Оҕо сааспын санаан ыллым. Хаһан эрэ сайыһа хаалбыт доҕотторум барахсаттар бүгүн эмиэ үөрэ-көтө кэлэн аастым сайылыкпар. Онтон ылата элбэх күн-дьыл ааста. Ол аайы олохпут историята дириҥээн, хаҥаан иһэр. Арай хомолтото диэн ону барытын өйгөр хатыыр кыаҕыҥ суох. Биири билэбин. Ийэм аҕам курдук сайылыкка, кыстыкка сүөһү көрөн олох олорбут, холкуос, сопхуос үлэтин өрө туппут. Чымадаан сундуук муҥунан хачыгыр элбэх хайгыыр кумааҕылардаах, эмиэ биир оччо махтал суруктаах, бочуотунай грамоталардаах, сулуһа суох үлэ геройдарыгар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин. Кинилэр сырдык мөссүөннэрэ өрүү үөрэн чаҕылыспыт уоттаах харахтара, эйэҕэс, истиҥ, ис киирбэх мичээрдэрэ бу сайылыктарыгар Бу өтөхтөрүгэр, титииктэригэр, хотонноругар хатыламматтык хатаммыттар, үйэлэргэ умнуллубаттык сүппэттик сөҥмүттэр. Ийэлэрбит, аҕаларбыт барахсаттар үтүө-мааны да дьон этигит. Эһиги сырдык сэбэрэҕит, оҕолоргут, сиэннэргит баалларын тухары умнуллуо суоҕа. Хайдах эрэ күндү дьоммун көрбүт, кинилэри кытта сэлэспит курдук сананным. Үөрэн мичилийэн, сирэй сырдаан туралларын көрбүккэ диэри буоллум.